Haile you know. Andai kata ulun silon uronyo ani tanyo taman SD hana tabimbing dengan ilmu agama, maka buni yakin Nabi ani tanyo akan dibutamong ideologi go akan tamong yang akai di yaitu ada luar, akan tamong lah akai di ada yaitu Eropa dan ada Nasrani dan ada Yahudi. Di saat ani kita nyoronyo hanale akidah akhlak yang dalam hati ani kita nyo buni yakin Nabi nyo sungguh sedih datang uronyo matang na tungku duwi kampung uronyo matang na dung abi-abi matang na abati matang na abon dan matang na rata-rata ulama yang katuhadu dibayangkan 20 tahun ke depan andai kata ani uronyo mi andai kata ani uronyo abi hanya dibimbing